faidi tini khai norong bage koktang ketal kaisa tagai senamoi tuman tongo tenene koktang ketal bumga tongmung sitra eba tongmung hamya eba tongmung sitra abna tei kaisa ang koktang ketal tagai senamoi nyaka tabukni je nungmani joto no tongmung hamya tongmung sitra abna tei nya kaisa koktang banogai senamoi tagan nakha faidi khnalayen tabuni borok rok tongmung samung rok botija tongmung nasikla norok borok munusu tongmung da kelai drugs tablet kefengmang nungnai kirima singsa wanama singsa magnai lama kelai theisa tongmung hamya samung bo hamya borok munusu tongmung kelai bonono hino tongmung sitra bonono hino samung sitra tongmung samung rok belai thar class kaisa na kaisa khaimaya bisas borom bo koroi sorom bo koroi tabungni jugo selabai boroi khanai wana kha nogu kiri kha botoi jorabo phai sokpaikhe khala nyani bo kokhin lailia bilai nyani bo kokhin lailia abone hino tongmung sitra serai okra buri chukbura sini do pharok taisa laikhna bunya do pharok asungnya na dunia bora joto sike phek tuilai nyenglayo pasote kasek susiyo layo denda chalayo hiriyun ganja joto nunglayo selabo sawo buri bo sawo serai okra joto si sawo bini bumung nok tongmung sitra tongmung samung rok bolong mekhra abodo borok munusu tongmung abodo borok munusu samung phun thaisa mankhai bobanya sapung gem thanglai mani ailai hopung পড়াশোনাটা করে খাতাই বাপ কখনা লাইয়া অহংকার গুয়া সুপার স্টার অর গেস্টার কক সালাই মাসে যত রং নাম্বার বন তাবুকনি অতংমুং হামিয়া কাইসা বা কাইসা বরম গিলায়ে অকরা রক্সি বিসি তীর খেলা জান্না মুন্না বাই কপলুং মেলা tabungni tongmung tabungni samung wansuk ngaimani ang saicung haba khnaya tyo khnaya wangma kongrai mantui jugo khnaya nokha khnaya tyo waka thangpertui asuk jat gaja tongmung sitra tamo hakama athra mura romphre layo rep khlailayo thaileman sakai taibu thailayo dunia lila pai thangpano munusuli paya tongmung sitra basi bariwo tongmung sitra paye tongmung hamya samung hamya yakar basidi abole saya tongmung sitra samung sitra joto pungbakha sara tirpura hambai tinini tongmung sitra be tongmung hamya ni koktang oron pakha takrok bukrok norong bagate bang koktang ketal ketal tobi phaichang norong nai tongni nasing tongdi hambai